皆さんこんにちは、コインキャッツです。今回は有名なメタバースプロジェクトザ・サンドボックスの COO 最高執行責任者であるセバスチャンをお招きして、サンドボックスが生まれた経緯や数年後に目指すところ、初心者は何から始めたらいいかなどをインタビューしてきました。普段は話さないようなマニアックなこともお話しされていたようなので、少し聞きなじみのない言い回しなどがあるかもしれませんが、きっと皆さんにとっても興味深い時間になると思います。私たちもメタバースや NFT が将来的にどれだけの価値を生み出すのか理解が深まり、とても楽しかったです。そして私たちからセバスチャンへちょっとお願いをしてみたところ、なんと視聴者の方へコインキャッツ限定の NFT のプレゼントをいただきました。プレゼントの詳細はインタビューの後にご案内いたしますので、ぜひ最後までご覧ください。また、セバスチャンは基本的に英語でお話ししています。英語が苦手という方は字幕でお楽しみください。私たち英語はまだまだ勉強中なので、どうぞお許しください。それではどうぞ。Hello, nice to meet you. Nice to meet you as well. It's a pleasure to meet you. We are a team called Coin Cats. I'm Hanako.And I'm Bibi. I'm Cheetah. I'm Cheetah because run fast. 私はセバスチャン。私はフランス人です。日本語が上手です。What should we call you? Sebastian. I'm the CEO and co-founder at the Sandbox. Okay, Sebastian. Thank you for.taking the time to talk to us today. We are really looking forward to hearing from you in person. I'm sorry, but we are not good at English. So from here on, we'll ask your questions in Japanese. Thank you very much.はい、それではここからは日本語で質問をして、回答をいただきたいと思います。それでは最初に私たちの自己紹介をさせてください。私たちは2020年から YouTube でチャンネルを立ち上げて暗号資産の発信を始めました。で、初心者の方でも分かるようにっていうものをコンセプトにしていて、分かりやすく伝えようということを理念に持っています。あと他にもですね、より良い情報を出していこうということで、みんなで稼いでいこうよということを目指すようなチャンネルです。実際ザ・サンドボックスにもとても期待しています。で、ザ・サンドボックスの紹介をした動画も発表しています。なのでまた日本語ですけれども見ていただけると嬉しいです。今日もいい時間になることを願っています。どうぞよろしくお願いいたします。わかりました。ありがとう、ありがとう。よろしくお願いします。それでは今日はですね、視聴者の方から質問をもらってきましたので、私チーターはですね、初心者代表ということでいろいろと教えていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。早速インタビュー始めていきたいと思いますが、セバスチャン自身のことを教えてください。これまでどのような経験をしてきましたか？ Okay, so I actually been for 14 years an entrepreneur, a serial entrepreneur. I co-founded 3 business together with my business partner Arthur Madrid. I graduated from an engineering school in France, and I spent the last 10 years in mobile gaming, already aiming to turn players into creators. Wow. 10年前から構想を持っていたんですね。Yes, the original Sandbox started as a mobile game on iOS and Android in 2011. It was already the idea that anyone could create a 2D world in pixel art just by the touch of their finger, share it to an online gallery where other players could use them. It became a big success with 40 million downloads, 70 million creation made by users. But even though your community was making really
amazing thing. We had no way to reward them and let them monetize for the content and the value they brought, which made revenue for the company. And at the end of 2017, we were exploring blockchain technology. We tried the first blockchain game, CryptoKitties, and we saw that this technology, NFTs and blockchain, could actually help us solve the problem of like rewarding the creator, by letting them own all the content they make. And that's how we came with making a new version of Sandbox, this time multiplayer, multi-platform, and that we've been working for the past 3 years and a half that you know today. それは、面白い構想ですよね。稼げることがいいですよね。マネタイズ。We think it's an important incentive. Like over years, it's hard to keep people still engaged and creating just for pride of or recognition. Like you always need another incentive, and the fact you can own and sell the content you make and people can buy it, and all the revenue goes to you rather than the platform where you host the content, I believe is an essential driver in creating a new digital economy that benefits creators first. ありがとうございます。これまでの経歴が分かったところで、せっかくなのでもう少しセバツさん、個人的なこともう少しお聞きしたいんですけれども、よろしいですか？Thank you. 初対面でこんなこと聞いていいのか分からないですが、セバスチャンは独身ですか？やっぱりこういうお仕事をしているととてもモテるのかなと思うんですけど、いかがですか？ I am happily married. I have 2 kids, and yes, my wife is the secret of the success of the metaverse, the hidden face that helps me and of course the whole community and the whole team at Sandbox now counts more than 160 people and almost 750,000 people doing Discord, Twitter, etc. ビッグコミュニティですね。例えばじゃあお仕事以外プライベートな時間っていうのはなんかブロックチェーン以外のことを考えていたりどんな風に過ごしていますか？ Well, now I like to go biking, to do a bit of sport and keep my mind free sometimes. And also I've been, since I was little, like a big collector for Japanese comics. So I've been reading a lot of like Japanese comics and watching like anime. ありがとうございます。日本のアニメとか漫画も NFT とメタバースとかとすごく相性がいいと思うんですけど、どう思いますか？ I hope so, because like I think from the beginning of like Japanese comics, they are very community driven. Like fans love and make the success of certain comics or not. Fan-made stories is also very important. And there is a great diversity and culture in Japanese comics. It touches all topics. For example, if you take, of course, that's City Hunter, Captain Tsubasa, but also Bakuman, or all sorts of stories about food, about love, about drama, about action, about adventure and RPG, heroic stories. All of that, I'm sure, is great content for Metaverse. And just for many audiences, like whether it's shoujo, seinen, shonen, like for all ages, for all audiences, which I think is important as well. ありがとうございます。もう一つだけお聞きしたいのは、最初は、2D だったゲームがクリプトキティとかをきっかけにこうブロックチェーンのゲームに発展したっていうことだったんですけれども、セバスチャンはビットコインからというよりはゲームとしてブロックチェーンの世界に入ったっていう感じですか？それともクリプトアセットとしてビットコインとかそういう暗号資産についてもすごく詳しいというかたくさん持ってたりとかするんですか？ Yes, of course. I started discovering like about blockchain through Bitcoin, so I wanted as an engineer to learn more like the protocol behind, like proof of work, how the mechanism, consensus mechanism worked. I learned how to mine as well, and progressively what was a pool and other things. And I
dabbled into like blockchain gaming, testing CryptoKitties, and as the only game by then, as I was curious what a game on the blockchain could actually mean, what potential it could hold. ありがとうございます。すごく興味深いお話です。私たちもすごくブロックチェーンとかクリプトアセットの可能性をとても信じているので、このコインキャッツとしてやってるんですけども、ぜひ今日もサンドボックスについていろいろ教えていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。それでは続いて私の方からサンドボックスについて教えていただきたいと思います。サンドボックスやはり日本でもすごく注目が高いゲームであったりコインとなっています。で、実際にですね、例えば Amazon なんかは田舎のガレージからスタートしたというふうに言われていますが、サンドボックスの最初の初期のシリーズとかですね、は誰がどこでどのような思いを持ってスタートしたのかというところを教えていただきたいと思います。I feel like we've always been looking at how new technology could impact and create new ways to interact, new ways to create experiences for users. And so every time I co-founded a company, I was a pioneer in the space, a pioneer into smartphone and touchscreens, a pioneer in blockchain gaming, pioneer into like user-generated content as well. So, and when you're a pioneer, you usually start by being very few actors into an industry. You have kind of like this feeling that things can be still done by a smaller team in a garage, or well, that picture evolved a little bit now in a startup space, an incubator, more cozy place. And from there, you can be successful and grow at scale through technology to a larger audience. So that's also a great story to tell. Like, we started Sandbox with a creator called OniMatrix in Argentina in 2011. He initially made a version in Flash on the web, on Congregate platform, where users could just drop physical elements, very simple Amiga, Commodore 64 kind of graphic. We approached him with the idea that let's make that game from Flash Congregate to mobile with touch. And that's how we built it. Today, OniMatrix is still with Sandbox for 10 plus years later, working on the blockchain version too. So are many other team members, our CTO, etc. Are many people who worked on the mobile version as well with us for the past 5-8 years. And still part of the team today. ありがとうございます。すごく長い間、絆の強い仲間たちとコミュニティを築いていっているんですね。じゃあ、その中で長い年月10年っていう年月が出ましたけれども、ここまでザ・サンドボックスが大きくなるまでにはすごい苦労したことであったりとか、楽しかったこともあったと思います。そういった点も少し教えていただけると嬉しいです。Yes, of course. There's been a lot of fun times, for sure. And the good thing is, like, over the journey, the fun times make you always forget whatever hard time or difficulty it is. So I like to think of the story of Sandbox being like this long 10 years journey that built up progressively. And today, well, it's really unique, having the chance of company being 160 people, having great community members, Yuki and Japanese builders, as well as other region of the world, building it together. That's very exciting too. いろんな苦労の中にもやっぱり楽しさがあるということで、私たちも本当にその楽しいっていう感じをサンドボックスからも感じています。ありがとうございます。はい、じゃあ次私から。2021年去年にその Facebook というかメタ社のニュースのおかげで一気にメタバースっていうのがすごく有名に、そしてブームになったんですけれども、ずっとそれよりも前からメタバースっていう言葉を使ってきたサンドボックスとか、セバスチャンからすると今のメタバースっていうのはそのブームですねはどのように見ていますか？やっぱり
リアクションとかアクセスとか問い合わせはとても増えましたか？ Yes, I think it's an interesting succession of events last year. Like Facebook rebranded itself as Meta, which put a lot of spotlight around the concept of the metaverse in mainstream opinion. Then we announced our Series B, led by SoftBank Vision Fund. SoftBank being a Japanese fund, which very well known for having transformed the way we work by investing into companies like WeWork, Uber, and other massive innovating companies. Then we introduced Snoop Dogg, Adidas. So it kind of builds up. And it came at the right time because, well, Meta announced there was not much to see or test by them. Like, it was still very conceptual what the metaverse is for most users. While we launched at the end of the last year our first alpha season, which enabled people to play with NFTs, to earn as well various NFTs as rewards for their engagement, to really try this new model of engaging with an avatar into the metaverse. だからもう名前だけじゃなくてもサンドボックスの方が実績もあるし、実際の、サービスとか NFT とかがあるっていうのはすごく素晴らしいことですよね。Thank you. And it's thanks to the community, the builder, the brands that come in and use the tools to provide on the platform and bring the creativity to showcase some of those possibilities. ただサンドボックスの実際メタバースっていうのがあったとしても、まだ広い特に日本では広い一般の人の中ではこうメタバースっていうのが実際に何なのかで何がすごいのかっていうのがまだ分かっていないっていう人がほとんどです。セバスチャンとしてはそのメタバースの定義っていうのは何ですか？ For me, the metaverse is this digital parallel universes where us, human beings, can engage, participate with all sorts of experiences, more social, more rich, more immersive, through an avatar, which will be that representation of ourselves. And the true metaverse, that's something that's new and that disruptive versus what we've seen for 25 years plus of virtual worlds, is the fact that there is this digital economy in place that enables users and puts users at the center through enabling them to own the content they create or they earn and build upon that ownership the concept of owning their identity, owning their digital asset, and owning their cryptocurrency. ビットコインのできた理由が非中央集権で P2P っていうことがすごくポイントになると思うんですね。で、それと同じようにそのメタバースっていうのはその誰かから与えられたもので遊ぶのではなくて、自分が価値を作って自分がいろんなものを所有してっていうその P2P ができる実現する世界なのかなと私は思ってるんですけど、そういうイメージで合ってますか？ I would say unfortunately not. I wish it would, but if you read in the most paper media, like the press still use Meta and Fortnite and Minecraft and Roblox as a key example of what they consider the metaverse to be. In my opinion, do not offer anything new to users, rather just besides just being like 3D virtual world or in terms of this whole digital economy based on users' ownership and the jobs it can create, the fact that it can involve brands and shift and disrupt the digital world in how it's being perceived. So I think we can do more, and we should lead by the example, by building and bringing even more creators on the decentralized side until hopefully we become the standard and the old model of premium or free-to-play
I wouldn't say vanished, but decrease while creator economy and play to earn grows. I think it's really, I think blockchain is really about that. It's about like community at the very core, and the fact that there is no single that could actually alter or modify the data that's stored. In that way, blockchain is really agnostic. Bitcoin is one first application of it as a financial system, as a currency, but blockchain can do so much more through smart contracts and through NFTs typically. And we should really look at like what are the different use cases and the utility of asset on the blockchain to actually benefit the users. じゃあサンドボックスがどういうゲームかっていうことを教えてください。It's the game of life in a way. Like in Sandbox, you can do so many different experiences. You can switch from like a moment you fight against enemies into an RPG, and then you jump and you learn about new skills, you discover, get culture, then you assist or attend a virtual concert and move and so on. And it's a little bit like life. Like as you walk through the street, you can change ambience, you can discover new things that capture your attention, etc. And at every corner, every new street, there is a discovery, something you didn't plan for sometimes. Whereas the web is now, it's not like you already know where you're going and you only go to the main website. So that aspect of like finding content, unexpected content at every corner, it's been greatly reduced. Sandbox is a platform for user-generated content. Expect the metaverse will be 99% user-made, with then brands adding a little bit of additional culture and reference for fans. That's how we feel Sandbox is. そうですね。じゃあちょっと私からですね。初めてこのサンドボックスを始めようと思った時なんですけども、何からこう始めたらいいのかっていうのを教えていただけたらと思います。Usually, a great way to start is to start with the creation tools. Basically, you enter Sandbox for like playing with VoxEdit to make 3D assets, like those characters behind me, or to make games with the no-code game maker. Then, as you enjoy that process of creating content, etc., you might be interested into like joining, creating an account, a wallet, and maybe buying NFTs or buying land and being more involved on the platform itself. サンドボックスの世界をこう作っていくっていうのはクリエイターがとても重要なポイントになると思うんですけれども、それをもっとこう多くのクリエイターをこう増やしていくためにはどんなことが必要だと思いますか？ We are definitely, I believe, like creators, and we'll need millions of creators, which will create new jobs, etc. What we're doing, like we're launching various initiatives supported by our foundation, with the Creator Fund, the Game Maker Fund, and soon to be announced the Metaverse Accelerator. We have a bootcamp program. We have the Game Maker Academy. We're encouraging the development and the growth of this ecosystem, supporting anyone who wanna educate and bring more talent, more builder into the space as well. We're trying to stay close to the community and listen as well to their suggestion, and working to make Sand and the Sandbox and NFTs in general more accessible globally in every region and every country of the world. Thank you. じゃあサンドボックスが目指す世界ということで、サンドボックスが3年後とか5年後とかに目指すものはどんな世界ですか？ I wish that basically we're at the verge of starting a new digital nation where there's 18,000 new landowners, hundreds of thousands, if not millions of users who are engaging, and for the first time get this opportunity to make the world the way they want, go beyond their imagination, so be really creative, and govern that world through ownership of the tokens. And I wish that through their avatars,
users will get a new chance, in a way, being reborn into the metaverse to be the kind of person that they control who they are, rather than society defines who they are, whether like they're based on like where they are born, what were their parents' social situation or status, the education they receive, etc. So in a way, like more fair chances for everyone to show that they are skilled, new set of skills, like not the kind of skill you learn at school, but practical skills that are needed into a new digital world, building as an architect, designing as a fashion designer, for example, curator, or helping others to become better at them into the game. And that will lead into a new vocation and make a positive impact overall for many people around the world. ありがとうございます。いや、セバスチャン、コインキャッツを見ている視聴者の方に何かプレゼントみたいなものっていただけたりしないでしょうか。Do you have like a mascot? I'm sure we can ask. We can work with our artists to create a Voxel mascot. We'll mint it and we'll work with you on how it can be distributed to your community. Oh, thank you. Thank you so much. はい、ありがとうございます。じゃあ私たちもサンドボックスにとっても期待しているので、サンドボックスだったり持っていたらちょっと億万長者狙っちゃおうかなと思ってます。ありがとうございます。じゃあ最後に英語でちょっとご挨拶させていただきたいと思います。Thank you very much for your time today. We are very enjoy. It was very interesting and up to date. Thank you. どうもありがとう。ありがとうございます。Bye bye. See you Thank you next so time in much. the metaverse. See you next time. Bye bye. Thank you. ということで、ザ・サンドボックスの COO、セバスチャンへのインタビューでした。いかがだったでしょうか。ザ・サンドボックスやメタバースにかけている情熱、そしてコミュニティのチームワークの良さを感じていただけたのではないでしょうか。サンドボックスの正式リリースが本当に楽しみです。まだまだ視聴者の方からお預かりしていた質問や聞きたいことがたくさんありましたが、時間の都合上、残念ながらその全てを伺うことはできませんでした。今後、第2弾、第3弾とできたらいいなと思っていますので、よろしければコメントやいいねボタンで応援してくれると嬉しいです。よろしくお願いします。さて、それでは皆さんお待ちかね。プレゼントのご案内です。なんとサンドボックスのチームがコインキャッツの公式マスコット、コイニャンの NFT を作ってくれました。めっちゃ可愛くないですか？これをインタビュー動画をご覧いただき、応募条件をクリアした方全員にプレゼントいたします。抽選や先着何名様とかではありませんので、今からお伝えする内容をよく聞いて落ち着いてご応募ください。応募条件はこちらです。期間限定のものになりますので、必ずチェックしてください。1つ目、この動画の概要欄にある URL からサンドボックスに事前登録。こちらはメールアドレスとウォレットがあれば登録ができます。ウォレットはメタマスクを推奨していますが、こちらのウォレットなども対応しています。概要欄にある URL はコインキャッツ専用のものとなりますので、必ずこちらから登録してください。それ以外の URL から登録されますと NFT プレゼントの対象外となります。概要欄はブラウザで見ている方はもっと見るから、YouTube のアプリで見ている方はこの動画のタイトルをタッチすると見ることができます。2つ目、応募期間。応募期間はこの動画の公開より1週間です。詳細な日時も概要欄に記載しているので必ずご確認ください。この期間が過ぎますとコイニャンの NFT を受け取ることはできません。3つ目、コイニャンの NFT はポリゴンネットワークです。受け取りのウォレットはメタマスクがいいと思いますのでご用意してお待ちください。メタマスクをまだ持っていない方はこちらの動画を参考にして作っておいてくださいね。ポリゴンネットワークの追加もお忘れなく。こちらについての詳細も概要欄に記載しておきます。応募条件は以上です。
皆さんぜひご応募ください。ご不明なことなどはコメントやこちらの公式 LINE までお問い合わせください。NFT の応募や受け取りのサポートはいたしますが、お問い合わせが混み合いますと、応募期間内にお返事が間に合わない場合があります。また、今回、応募人数分だけコイニャンの NFT を発行していただく予定なので、応募が殺到しますと、その分配布までにお時間をいただく可能性があります。これらにつきまして、あらかじめご了承ください。今後もこのようなキャンペーンができたらいいなと思いますので、チャンネル登録、そして公式 LINE に登録して最新情報を逃さないようにしてくださいね。コインキャッツでは日本で資産運用を当たり前にする、そんな目標を掲げたオンラインサロンを運営しています。月額980円でお得な情報の先行配信や毎週のライブ勉強会、Zoom で個別相談を受けられたり、コミュニティのサポートも受けられます。プレゼント企画も多数用意しています。サロンについても概要欄に詳細がありますので、そちらからご参加お待ちしております。それでは、ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。